Need olid 19. sajandi tantsud, mis olid tol ajal moes, polonees, pas de grâce ja siis prantsuse kadrill. No prantsuse kadrilli õppisime esimest vormi ja järgmine kord on kavas õppida põhjalikult prantsuse kadrilli, kõik 6 tantsu ja korrata tänast materjali, mis me täna tegime. Ma tegin natuke kaasa ja mulle tundus, et see kõik taandub kuidagi sellisele ühele konkreetsele sammule, mille põhjal ehitatakse siis see tants, et saan ma nüüd õigesti aru, kuidas see käib? Polonesia, ta põhineb ühel konkreetsel sammul. Pas de grâce samuti, aga kadrill on väga mitmekesine. Ma ise tantsin teda tantsides hästi uhkelt ja ajastule vastavalt riides. Võtsime lihtsalt, nagu lihtsamat teed kasutasime, et naistel oleks enam vähem taoline riietus, nagu 19. sajandil oli, ja et oleks mõnusalt hoida kleidist kinni seal, kus on vaja, ja et see kleidipikkus oleks nii nagu tol ajal kanti ja et oleks tunnetus lihtsalt. Saisin mainitud enne, et see tantsimine, selline ajaloolne tants on hea siis kehakaalu langetamiseks. Kuidas siis sellega lood on? No see oli nalja viiluks öeldud, aga üldiselt kui sellega tegeletakse ja kui nad tantsivad näiteks 1,5 tundi meil on treening, siis ma arvan, et seda enam, et samad naisterahvad, nemad käivad balettitreeningus Aivar Kallaste juures ja isegi varvastel proovivad tantsida, nii et nad on väga tublid.